মোৰতো কোনো এটকাও সম্পত্তি নাই, দৰমহাৰ বাদে মোৰ একোৱে নাই। বাইদেৱেতো কাম কৰি খায় ন, চুৰ কৰিতো নাখায়। Réngama. Ngo opandangnampa mésudungai, ngokkongké sompotti kamamna mésudungai. Émpigela mamakkésin sompotti kamamda. 1 tokakosin sompotti kamamda. Bíkkídín rojarokké sompotti kama, ngolukkémpin tanirokko sompotti duyen. Émpila, mama agom tatla aipé asinsé mépokang. Okol ngolugoba sompotti kamap duji émna mésudungai. Mamakkésin kamamda. बात तो सही है। সম্পত্তিৰ পাহাৰ গঢ়া মানুহজনে কেনেকৈ সম্পত্তি নাই বুলি ক'ব পাৰে? আজি বান্দিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্কুলখন কাৰ? আজি নিউজ লাইভটো কাৰ হয়? আজি আপোনাৰ কাঞ্চনজুৰি চাহ বাগিচাটো কাৰ হয়? আজি চানমাৰি চাহ বাগিচা কাৰ হয় আজি? আজি গুৱাহাটীৰ যে আপোনাৰ চাৰি পাঁচ ঠাইত যে মাটি আছে, আপোনাৰ খ্ৰীষ্টান বস্তি মাটিটো কাৰ? News live, time 8, 1218, নিয়মীয়া বাৰ্তা, এইবিলাক কাৰ আছে? Hé dada émmímpé lumandangna. Mama bí 1 tokakosin sompotti kama émbé sudubong, orokkésin hé tani sé émmímpégom lumandangna. Ngo sémmípé Okhom sok tani kídídém ludu je, ngoluk Mising tani kídídém ludu je. Okhomia tani kídí ngok agom sém tatkiné imabo, Mising tani kídí tatkinda. Émpila Mising tani kídídém ludu je, mamakké 1 tokakosin sompotti kamamda. Émpila mamamé 1 toka 2 toka raggom ngoluk Mising tani kídídé bidum sutoka émna ngo mérang ngok palor pora.